Hmar Student Association General Assembly vawi 57-na hi Saiphai, Mizoram khuoa an nghat ding a na, chu chu. Tuhin chanchin ei hriet dan chun chu General Assembly hmangna dingin hall construction a fe mek a, chu chu vawisun ni hin Assam State Coordinator HSA tieng panga ei hotu lien le The Hmar Times-a khawm advisor-a ei hmang lai zing hi Pu Lalringum Sanate le va thlithlai dingin, boruok va thlithlai dingin hi kan ei fe a, Hmarkhawlien-a inthokin tuta kan umna lai tak hi Bagan lai a ni a, hi hi lampui Saiphai panna dingin Hmarkhawlien-a inthok lampui pani um sien la khawm hi a shortcut lem niin kan hei hriet a, tuta kan hrawna tak hi Silchar tieng ni loin Sunei-a suok kan ta, chutaka inthokin Baga inthokin Saiphai kan pan ding a ni ti kha kan la hung report vat a nih. Saiphai, Mizoram khaw sunga The Hmar Times-a ei hang chuong kai thei a, hi vawisun hin General Assembly vawi 57-na Hmar Student Association-in a hmangna ding le inzawma an tlungtu ding hi Saiphai khaw sunghaiin hall bawlna nasa takin an lo hei fepui a, hi hall bawlna le inzawm dam a ni naw le, an khaw sung chanchin ve hrim hrim hai indawn ei hei nuom a hi, chu le inzawm chun interview nei dingin ei hang fiel a, anni khawm tlawmngai takin an mi hung pekna chungthua lawm um ei tia lawmthu ei hril nghal ni sien la hi. A hmasan in hall bawl chungchang hei indawn chawt nghal inlang cheu. Ieng tawk vela lien am a na, a khang a dung an sang dan vel hai a hmasa mi lang hril pek la. Tu takin am ni mi hril pek ding. I hming mi lang hril pek la, hmasa takin i hming. Ka hming hi Lalrinzela. Nia, sub committee, Pandal sub committee-a chairman ka ni a. Tichuan kan hall saka hi a structure kan hawh a ni a. Tichuan hei kan hmang zo vek seng lo, hmunin min daih lo vangin. Tichuan a dung hi tuna kan hman chinah hian a stage te nen vek hian 120, feet 120 a ni a. Tichuan a vang hi a thir structure chinah hi feet 40 a ni a. Tichuan amaherawhchu thutna te a laklawh avangin tichuan feet 4 vel hi kan han extend leh a, thutna daih vel a hi chu chu. A vai chuan feet 44, feet 45 vel a ni ang a vang a hi. Le hi hall bawlna dinga sum sengso hi khaw taka inthoka hung awm a na, khaw sungin in lo tum el am a ni, ni lo a, HSA General Headquarters-a inthoka fund um dam am a ni? Aw, hei hi HSA General lam aṭangin thu kan hmu angin a ṭul kan tih ang hi kan report a. Tichuan annin a ṭul kan han tih ang ang te min rawn sanction zel a. Tichuan kan hman ral tak hi engmah kan la chhut fel lo va. Kha erawh chu a sawi theih chiah hrih lo a ni tunah chuan. Le hall bawlna hi iengtika inthokin am in lo ṭan, in lo nei ṭan ta tlangsin hi? Ni 10 kar hmasa sa Thawhlehni a ni tawh a. Tichuan ni engzah chiah nge aw? Ni 6 kan thawhna vel a ni tawh hmel. Le, ieng ang tawka mawi khai a chei am in tum a, in inbuotsai dan hall hi nal tawk taka siem in tum am ti vel chu mi lang hril pek. Nia, hei hi kan duhthusam chuan kan peih hman dawn lo va, a chhan chu Sinlung Hills Council inthlan khan min chawk buai a. A mihringa te pawh kan hman loh bakah helaia kan hall sakna hmun hma tur te pawh election booth hmun hma te lo ni si a. Tichuan khang khan min han awi rei deuh hlek a. Tichuan a theih ang ang chuan ṭan kan han la, tichuan helaiah hian a bangah hian puan hman kan tum a. Tichuan a ceiling hi kaih vek kan tum bawk a. Hei erawh hi chu vaiin anmahni puan hawhin anmahni min rawn tihsak vek dawn a ni. Le tlangsin a hin, tlangsin thaw dingin mi iengzat am in inthawk hlak a, tlangpuiin an le hieng tlangsina hung inthawk hai hlaw neia hung am an ni, ni lo mani ṭhahnem ngaina insuoa hung inthawk? Hei hi veng hrang hrang hi hnatlang kan ko kim vek tawh a. Tichuan YMA hi branch hnih kan awm a, a branch hnih huam chhung hian ṭum khat ve ve kan ko tawh bawk a. Tichuan, heng zawng zawng hi hnatlang anga kan thawh a ni a. Hlawhfa hi chu a structure load-na leh kan han lak thlenna vela hlawhfa kan la tih loh hi chu hnatlang veka thawh a ni. Le, a hall hin mihriem iengzat vel am keng a ta, a keng hmel a capacity chungchang in hisap dana? Mi 1000 bawr vel leng tura kan chhut. Le, Saiphai hin HSA General Assembly hi a voi iengzat intlungna am a na, a voi khatna am a ni ti? Aw, a voi khatna a ni hetah chuan. Mipui in phur tawk am, hei ti ngai ti, mipui in lo insingsat dana ieng tawk am in phur a, a voi khatna ding a ni bawk a, am in phur rak naw? Nia, hei sawi thiam a har a, kan phur khat viau chuan kan hria hi, vawiin anga pawh hnatlang ko bik kan nei tawh lo va. A vengte ṭum hnih ṭheuh kan han koh kim tawh vangin kan inthlahrung ve deuh a. Hun te an tep ter a, mahni hna pawimawh nen. Tichuan a hman remchang chang apiang hnatlang leh turin kan han inhrilh a. Hei heti zat mai kan han thawk chhuak leh mi 30, 40 bawr zet mai. Kan phur tlangah chuan kan han inngai phawt a. Hnatlang aṭang han en chuan a lawmawm khawp mai. Le lawmawm a, hi hall inbawlna le inzawma ei zuk indawn nuom hai cheu chu khang po kha ni sien la, a khawsung chanchin mi zuk dawn ding nangni lai hin, a tu tak am ka zuk indawn ding cheu a. Ama bawk hi ni kan dawn ding le lawmawm. Hi a khawsung hi iengtik kuma indin am a na, an le mi iengzat vel am, in iengzat vel am a um a hi sung, hi khawsung, Saiphai khawsung hi? Saiphai hi 1951 a indin anga chhut a ni ta a. Tichuan, tunah hian a mihring zat chiah hi ka sawi thei lo va. A inah hian in 445 awm ang chuan kan inchhal ve a ni. An le a tlangpuiin hi khawsunga cheng hai ieng ṭawng am a na in hmang tak, Hmar ṭawng an leng tho am am, Mizo ṭawng in hmang rawn lem? A tam zawkah hian chuan Lusei ṭawng kan han tih hi kan han hman tam ber chu nia. A Hmar ṭawng pawh hi leng nasa a. A mihringah phei chuan kan inzat deuh vel a ni a. Amaherawhchu ṭawng tual leng tam zawkah hi chu Lusei ṭawng a la lar zawk mah mah a ni. A le a hnam bing ang zawnga hrilin a Sailo hi a Hmar, a Vaiphei, a Ralte ang zawnga dingin ieng hnam vel am tam pawl takin ta Saiphai khawsung? Hmar han tih tawpah hi chuan a Hmar hi an ṭhat hnem ber ka ring. Le fak zawngna in ieng am in hmang taka tlang lo sin, tlang lo nei am an in fak zawngna am thil dang? Aw, tlang lo neih hi a ni deuh ber a kan eizawnna chu. Amaherawhchu helaia phai nei te pawh an awm a. Dil nei te pawh an awm a, helai hi phaiin a min hual vel khua a ni a. Aizawl sangha pawh han sawi deuh duai ila. Aizawl sangha kan han tawlh chhoh ṭhin a te pawh hi a tam ber chu Saiphai product ah kan inchhal ve ngam a. Chuti khawp chuan helaiah leilet te a ṭha a. A tam zawk hi chu chutianga eizawng te pawh an ni a. Tichuan a ṭhen chu sangha mana eizawng te pawh an awm a. Khatiang khan eizawnna hi chu hrang hrang a ni a. Amaherawhchu kut hnathawka eizawng hi kan eizawnna tlanglawn ber chu a ni. A le naupang hi khawsunga cheng hai lekha inchukna hi, a khawsung school hai hin am an inchuk rawn lem am hmun danga school kaiin an suok rawn? Kan khaw chhungah hian a zirna in a daih chinah hi chuan kan kal ṭha a, khaw dang hian kan kal vak lo va. Amaherawhchu hei pawl 12 chinah hian, pawl 11, pawl 12 te kan neih loh avang hian, matric chin chauh helaia zir thei avang hian a tih theih loh a ni mai. A tih loh hi chuan helai zir theih chinah chuan khaw chhung mi hi chuan Saiphai sikul chu kan bawh ang reng khawp mai. Kan sikul kan chhuang ve a, kan zirtirtute. Khaw dang hi kan em vak lo a ni. A le ieng school am a um a, in khaw sunga hin sorkar school ti lo, private school le English medium school hai um chun? Primary school hi pahnih kan nei a. Tichuan middle school leh high school hi government-ah chuan pahnih kan nei ta a. Tichuan PMS, Partnership Mission Society hi sikul hi anni ah hianin pawl 10 thleng zir theihna a awm bawk a. Chu chu kan sikul neih te chu a ni. Le hi khaw sunga school um hai hin i lo hmu dana ieng school-in am naupang hau an ta, mission school or sorkar school haiin naupang an hau lem? Helai PMS kan tih tak, Partnership Mission Society School kan han English medium kan tih taka hi school naupang chu an ngah ber a ni. Le naupang iengzat vel am um phang in ta in khaw sunga hin lekha inchuk lai? I pu tieng panga suok le hi a khaw sunga um zing student lekha la inchuk lai hrim hrim. Hei chu ka sawi thei chiah lo a, Pu Thli. A awm average, a awm tawk vel. Aw, 1000 chuang zet chu kan nei ang. Le lawmawm a hi, General Assembly HSA hmang dinga mikhuol hung hai ding hai hriet ding thucha nuom i zuk pek nuom chun. Aw, helai hianin thei ang tawk hi chuan kan han in buatsaih ve a. Helai sub committee hrang hrang te kan indin a. Hei security pawh hi tun ṭum chu kan duh uluk a. Kan han hriat theih chinah hi chuan ruihtheih thil lama inhnamhnawih lo deuh vek an ni dawn a. A fir pawhin fir hreh thawhin kan ring a. Tichuan helaia kan khaw chhungah hian a ṭha ber chu kan tlin lohna anga chu faina lamah pawh hian hmalak kan tum a. Helai pawh sanitation lampang te pawh kan han inbuatsaih leh ṭan dawn a. Chuvang chuan heng laiah hianin bawlhhlawh te pawh kan uluk dawn a, bawlhhlawh bawm te pawh kan han hung fur ang a. Khangah khan khaw chhung mi mai bakah mikhual lo kal tur te pawn khang lakah te pawh khanin a felfai zawk a, kan nun te pawh kan duh a. Tichuan ruihtheih thil lamah kan sawi tawh ang khan helaiah a chak lak te chu, na te chu a lo hnai viau pawh ni mai thei a. Marawhchu kan security ten theih tawp an chhuah dawn a, kha lamah kha chuan kan indim dawn lo a ni. Chuvang chuan palai lo kal tur te pawh khatiang lakah khan fihlim turin kan han inchah a ni. Le mikhuol hung ding hai hi i anga lo sawngbawl am in tum a, ina lo intlung am, an umna ding camp lo siem pek in tum? Helai hi chuan keimahnin a zawng a za hi chu kan sawi thei lo va. Receptionist lam kutah khan an awm deuhin kan hria a. Kan hriat tlanglawnah chuan VIP thlenna tur deuh te leh kan hruaitute thlenna tur te hi chu khawilai hmun nuam deuh hlek emaw chuan zawng a nih hmel a. Tichuan a dang erawh chu in tinah mikhual thlen thei zat tur te zawt kualin khatiang khanin thlen kan tum in ka hria a ni. Le HSA ṭhuoituhai hriet dinga thuchah tawpna taka ding lang ti ngai ta. Sawi tur chu tam ang a, sawi dawn chuan amarawhchu a pawimawh hmasa berah chuanin helaiah kan HSA hruaitute pawh thingtlang mi kan ni a, eizawnna hrang hrang te kan nei a. Amarawhchu heng pandal sak chungchangah te, kan khawmpui dawn chungchangah te theihtawp chhuah se kan duh a. Tin, HSA helai unit bik hi ka fak a, chhan chu MZP te kan din lo avangin, chulai chuan HSA member ni kher lo mai la, an hmalakna hi ka thlawp a ni ka ti ṭhin a, keimahni chhungkua pawh. Chuvang chuan school naupang ti ṭha te an han chawimawi ṭhin te, khang zawng zawngah khan theihtawp chhuah leh zel tur pawhin kan beisei a, duhsakna kan hlan bawk a ni. Le lawmum kha ngai po kha indawn nuom, indawnna sin lai hi hun intep tak kar chunga hun an mi lei siem pekna chungthu lawmum ei ti a, tawpna takin lei chibai tawl ka ta.